Og taga-bukid ka nga sama nako, sama namo, magkugi lang gid tag pananom aning bukid, dili gayud ta mapasmo kay daghan man ta og pwede ikatanom og ang ato ang mga tinanom nga mga gulay pwede man na nato ibaligya og ato ang ikapalit og bugas. Gawas nga libre na ta sa mga utanon ug aduna pud tay basakan nga gamay, malibre jud pud ta sa humay ug malibre pud ta sa mais kung magkugi ta og pagpananom ni ining mga mais. Gawas nga libre ta ni anang tanan, libre pud ta sa tubig dinhi sa bukid kay aduna man tay sapa ug makatabay ta og timpo nga ting prutas, season sa prutas like kay mito, lumboy, makalibre jud pud ta ni ana og libre ta sa butong, libre ta sa kapayas, basta magkugi lang jud ta og pagpananom. Syempre libre ta sa mga gulay, kamuti, bulanghoy, basta lagi magkugi lang jud ta sa pagpananom dinhi sa bukid. O gawas nga healthy ka tungod sa imuhang mga gipangkaon, mawalay mga spray tungod kay ikaw ang nananom, aw sigurado gid na nga layo ka sa sakit kanunay. Unya mga kabukid, ilabi na ning kamunggay. Kanunay lagi ning ginakaon na mo ang kamunggay. Makahinumdum ko sa kong lulo sa una mga kabukid nga kana bitang usa kanigo nga kamunggay. Lapwaan na ra na mga kabukid, butangan lang na siya og asin o gamay nga bitchin mga kabukid. Wana okay na inigbukbo nimo sa sabaw ninha sa luto nga mais, mag-green gid na ang sabaw mga kabukid. So ing ana lang kasimple ang kinabuhi sa bukid pero malipayon.